Domžale! Čaka proti golu. Bliži da je, Boris. Vrni se. Man. Bravo. 5 proti golu. Ari, Vojko je sam. Come gioca Morbi? Solo gremo. 5 minut, 5 minut. Predo. 3. Boris. Ne panika, Matija. Alo, mirno, mirno. Timi. Maš. Hadi Šeja. Široko, ajde. Gremo Lovro špri. Gremo široko, široko Lovro. Bravo, Renato. Hadi Šema. Mirno, mirno. Sam si. Brzo tu. Bravo. Vrni se. Pazi, Mladen. Bravo. Vrni se. Alo, ej. Na žogu! Dajmo, ajde! Čestitaš!